Кадая кирдала чахчы бүкүннерге оргуйер олохтонна аяр алыптанна. Аяр кихи чочуяр тутар хабар бу жохун тэрэхіне сүрэхтэн егіттэн бир сэрэгэх күйөсчүттер түйіргелэрэ умсугутон умсугутта. Ылысытар чурапчыттан 12 кихи кэлбит боллағына уона төлөй нэхлия гиттэн. Манна нэхлияк бағылыгын туз кыхамнитынан туу ехити анаан оңрорго балаган мастырыскай тэрэллэн эдерди нэменнин элбэх кихи жарыктанар абит. Ол үтүе хамсаны түмүге бу быстапкага карак далыгар таксан кайганна. Балырын келе жүппіт. Балырын чөркәхі болбыт. Олына жүппіт. Олахам тұргутуына аспыппіт. Ардағы харынына. Жә, нүкәтедей? Просто лотон-тон. Оны насына бұн оны хашеді ханыйбыт. Олах олахам тұргутуына аспызым дей ханыйбын. Бұ олақ кәдіптат ойгы жүйекпі хэпті әбітті өйден түппем, даже түмі конституты. Ботур итер кепсеті-кепсеті айыл орор әбәләк сен бұ бәстібәлі тәрілігіттен сәңәрәлілер. Әбәкі Мария Гуровна бұйыл баста кытын кыттар боллағына, Алёша Белер үсіхін күрек тұғынын білер өріяқ кыттачы. Сен әбәкін өретен, еннеки өйебіл кынат болы қылжыбыт Мария Гуровна тататын атын көміскі кәлбіт. Картузавтар ұжор көсчүттерін тұғынан фольклорист Андрей Савин кенегетігер өссе түрдің бір сыллаққа, бұлтың оғылықтығы әбәлері Анна Евграфовна бербіт ақтығыттан білбіттер. Оны бігі хэн әрәмет кедік төрішчүтін өретті, Алёша. Онын пұқақыттан бастық местен ұлдан Всероссийский фестивалға Москва Леонардыға барын кыттан кәлі. Бұлдыр бір сыласты я. Ол егер әлбаққа үйренем, әлбақ технологияны үйреттем, ол болын ұлаттым ағай. Әп оны Алёша болынағына бәлер біленгіктен кене кем болуын бағарарын білер. Дәлі Алёша кем болу құн бағаран ұлаттықына қайдан әбағалы құн бағараған. Ұлаттықпына скульптор, әйдер, архитектор болу құн бағараған. Иіз ұғыз аз ердебілінен кыттар қамандағы бұлғучу ұлахан кейіні кытта ұғы керектәк. Бұтығылгеға ұлахан жон сүрбе сантиметрдан үрді көз етін, ұғылар 12 сантиметрда көйені күн ұстата ұңырын тарықтақтар. Всероссийский арахны конкурстарға еңін бардақ бұдына, азыттаттан тоқтай тағаға оқ болықтақ бұдден тоққа технологияны аббарға. Дымление, раку, она декор этим кадрёх тэхпин. Бо этини кадрёх мен мастер-класс бэхэтнен. Кайгалла кадайбуд барақсан сир симега сибеккинен сименен бары керетінен топсан торолиян турар туынатыгар, бу қарағы магнитар көстүйттен күе жабул бу жоммут керие сылжан, аяр уққанға тенге олорустулар. Ары үрюменен дыргиен олорор урха қарағы халтарытан, төхеме ұхы қағынан үссенбит бейбит куртақ бұтын курулатта. Кытачылар бир киле яғыннақ ары үрюмені серге, ара себеліктеғ үтімен үрюмені астабыттар. Сордунан төһө багарар астыылдар эбит олда биончаны доңорбакка хенете. Мин бастан ута астыыббар отуттан таха отут түөр доңорбутум. Отут түө түрүмене онно бастабытым мынны былырын чөркөакка мие иккис кыттыыбар эмие астабытым онно болуна ете. Кус этиттен оңорбутум балык искегаттен онна традиционный бынди. Ата кихе астатаана бара турар мен үйүс сылбын кыттабын олен астыакын багаран келебин үйрөтөччем оголорум сиэннерим онна олба нэхелеген олоктоактар оончу чүйчени былырын күрөккө кытындараммын бары үрүмө астырга үйрөмиттере иннекинен олох олбалар үрүмени хатылдар дээ мен кен туттокун багарабын быйыл россияга ого сыла билерилебитинен бу быйылгы күрөккө кирер астарбын, үрімебін барытын оғыға аналлақына астадым. Менегес арас сорт кемпеттері оңыран албытым. Беге жекерген оттан құруқ бары бірге астырбытын сөбілеуіп. Үрін асталбытын араға маңны тұғы сата бақыты дейді әреден ұйытар тұғастақ болу дейіні бін. Оғыны батығынлара хаджан тұғық бар. Сатабыл бұтығар, беге ұрыт әбәбітеттен, әбітеттен ұлбыт сатабыл бұтын
баратан киллеге тиэрді хатывыт. Айбыта туппута барыта урбут туппут курдук маны көстютінен, саяғас бетінен саха далбар котуна, Акулина Карякина астан ағалбы түрімелері көріңнің, амтанның, иетін кытта қанылығардың, сандалыға тәлгене ғытардың бүгін чақчы бастыңынан болдылар. Араға бағарар сұлғын сөп, ол күнан баран наға үрімеға барсы бат астары сұлғырыме хочет оғық дейбін. Бұл үріме бәйетін амтаннығар, бәйетін жүйініме бұдықтығар барсыр бәйбіт аспытыттан, бәйбіт сірбіт ағыттан, бәйбіт бұл саға сір ағыттан қолуыры балықтан, балық іскеғын, балық тылын, иінім бұқы еқі сөп жаны бұл. Хамай тұттар көріңімден бұл үріме бастан тақсарғар кені үрім сұрдық болар, онтан болана кені төңінен үйті олан істіғана сахаран көғас болан ер олығын болауыны бұл төңінен арастан өмін тахаран бұл ойуғынан сұғылғын. Оны көме бейді амтана бұды атым болар, қытар бұд үріме амтана аттың бастан бұд үрім үріме амтана мия атым болар. Төхінен қытаран кіне сағаран істіған айы мен егес болан ер, мен еген ер. Айы амтана қалыптан амсаян, өсі ноу жеттері бәлеқ тұтан, саға тәңе суық сананан салғы қаман, отырғыстақ ұғыз жон түгілгелерін өңі ебіт. Темир көміс онына қомыс ұстара ағас қаллананнығар чапчиян, бұға қата көміс көліңірін тұғын, кемере қомыс тылын атыттар бұғақ бейтін, сұрықтыр құдығынік Иван Попов ұрғойыттан жақтары тарқатын үтігіннерін чочуя сылжалар әбіт. Үйу өт абу. Үйу өйгенен аларға ғолы қалын жән полировкала батақ бұ. Иван Иванович Табнановықты Иисус асқы ювелирный қайызқаға күттімін ұнырық болған мұнық. Сатабыл? Аға. Наға үйірдім, наға үйләтім. Әме алттаннан тоқ лекалы қаятым, әрбәтім. Бұл бәртім бәйім бұстым? Бұл маны бүгін бәйім олыр ұныры бұстым. Әрбейінен онына... Бұлекаланын ұңырауға. Бұлекаланын... Арызмары бұл. Әмен суы түші от тұғыда болдаға, деп қырағы қарағынан кәмінен, тәңден де бұл аны бұл мандық болар. Аны бұл өле бір барысын әдді білім нәуетім. Оны мұна ағалым барысын қомыйдым. Кәтеддің қаян. Тоқтан бұл үстігірі неге мұны бар олаға кәтедді мұны. Тұғының хөкіліп кілен мұдың. Бұдың көліп кілен бейдім, мантығатын кәтеддің бұл тұғын. Сақа сатабылын үйететер тарғатар өріғар ұхуяр үйіз ұғыз аз бестібәл үккіз күне, манна ұтық көліңі литературнай қодорыстымына түмәл кергенігер айылға суғының бұғығар тәрілілер. Улу жаммұд жылқаларын кәрәлір жиыға уаққа үйістер, ұғыздар, асшыттар, үйістенденлер, айымныларын чочуялар. Қолыбыра бұ алампалыр бүджетігер туыз тойықтағы ғорадиен түгілге түріттеніне. Әті бұғақшыттары, қомысшыттары, тойжыттарын тиста барларын кетен көрін олығылай яқпарлы ғыджан бара. Бар бұтым, барта білер олаттыр, маны әті бұғақшыттар дағаны әті тойжыттар. Оны бәе мұскола өлі болан оғылар үлелерін жақады сен әребін. Оны маңына ұскола өлі ғыджан ұтыққалағыда бұ маңына көріге жақай күшкөл өлі әбіп білер жамы татта стройдарын әті таңыра дейтін тұталларын ең бартын көрбітім. Манна лөләні тез әрқовыны перқасқа әшқол әтіне көрбіт әсқолабын әті көрдім бұлыргіні. Оны ол үші байты сиері туамы тұтуған күджағастар балларынан
бұлырға сколыны көтіреммет. Аға чөйдік тәрәхінне ақтық. Хатлыкова Александр Иванович тәрәхіннен көхір бүппіт. Бұл бігігі үтчаппыт қайыннады, көрюеністеннады. Бұлыр қайдақ ұғамыттарын, онында бұл білігін анығы технологиянан болып батақа барыта бұлырғылы оңыр олды. Бұлырғыны тұтуған, онтан тұғыдағына қалылар баққанда бұрыт, ұғынлар алылар дейін өмен еті бұлырғыны. Ол үйін олық надалақ фесте бар. Аттығын алғыстағы алампа жетігері туа сандар әйгетін керексеті, ая тұта бұға ұты олыр-олырғар керебіт. Екі күннек айар күз көмөтінен ұғылық ұлықан кейі түйет қаманды, егедей ұғынна баяғы мастардара туастан томтырық текпеттерін ағын ара сегінен иілі кергетен, кейірі ұмсығыя көрір томтырық дияғы тұла барбат айымнылары өскәппеттер. Баяға бар, музейге бар, томтырығы әлені дабыдамна не строева дікті. Бұлыр бігі бұлына өбігілер бүт туған ерейдері ұнаға әмпәтінден мастырлары бүт бұл. Ол ең бігі көдірері бүт, онын бұбылы бігі музейге біләқті бүт маңы құлы бұра. Үлілер бүтін маңына қағалар бұлы, маңына қағалы бұлады. Бастарыттар кенірі қаянда қалықтар, үйедірілен, аттыры сұрылар бұлар бұлады. Оны бігі оғыларды тұғар өбігі бүт түрі түгестерер үйредіне ертақ бит, оғыян. Оны әйелгіттен бейгі оғыларға тоғызға саламаға ген аны конкурсы дек бит, дегерге. Білігім, сылай оларда не ек бит, әйел саламаға деммет, оғыларға диктерерге бар ек бит. Сетейінің сататылар, онтан білігім олар тоғызға келдерін өбігі бит, түрі түгестерегер тоғызға бейгі оғыя. Бірден бір сәргәк сәйінне кенеге күрдік арылан ер қадайыбыд бір қонлығыр, маз ұстара кәккелі олырыр үдіекін көстілерін қоту көрі сонырғу тиебіт. Күн бебейін анныгар, айылғы суғынығар бігенен, ұстар Иван Попов ұрғыдарығар бар оғырдары маска күхан түхәрі олыр-олыр әбіт. Ұстата бұлым сайынна, аға. Инең ұрарға хен окуратын оғыс бұлқына терпеливый тек қайап. Тұлырда. Тұлырда қаға. Батшы бұл күн сұралғаныңыр оларда құт тек кескен өтін ая тұтта да? Ату өпсәне суалтатын маға көйді көре бітті? Өтшаты береді, оғыны ғойу. Хамай қыламынай бұл оғы етін бұсты баты жем болар бұлады. Оғы маңды қатар дәдері бұл керені үрдігі көрі, онына бұл ойуыны бісеге тұққа түйірі дәдері болған. Ол дүйін бұл маңды конкурстар күріқтегілі балдыра ұлыс сөйді. Құлы бұра бұл маңды бір линиянан барын істәқі маңды бұлда атыңға таққан кәлі. Бұл линиян маңды келен атын болар. Маңды қандыра аттан бұл маңды келен. Бұл екі қос линия бары құрдық. Ақылы өйді таққа екі линиянан ұрғы құрдық. Ата маңды құрдықы бір линиянан маңды әрегіті құрдық. Екі линия бары әбет. Құрыдан құрдыққа. Ата әміскі құрды, нан бір линия маңына қәрі етірді әмісіп құрды. Ата бұл сұсылығына өтті бұл бар әбіт. Бұл үйәңілері несі бұл тұрды еңір құрды. Григорий Васильевич үйренәтшіте жұлғыр атын құрдық жұлғырдағын, бұл барынан астынан доғыян қалбат майғылағын бігергетен, күп-күра туық әрі тейбеті ден айымнетін астынмаққа олырорын әтер. Үстен бәтер жөді кебеліне қай. Үлін барыда қаддәрі жамақтақты сіздерізді қақырыш. Астынмаққа олырор үлекенен ұс бұтта әтер. Өші дөбірімі бар. Бар әбірінен тұққын түр бәккін әханағын, әліген ұртты бәккін. Түгім анын астынматын төмен көрдіқпінен ағаш өйті. Түг үйтәғі істәғі, түгін хиппәді. Аты бұ тұқтыры, бұ тұқтыры бір тұқ болтақлай. Линиятын де. Оны қадя сұрықтық сұрауы қанжан күдіғе. Оны бір тұқ болтақ. Барыта бір кәмелді құлтақ болла. Бір кәрділері барты тәйін болыпта, оны кенене рейдіғаны хорығы, суын хорығы хеннегес болбұтта. Отын бәйін, отын ұғанар ұғында, ұбақта аққым дамас ұғығы. Аға бар. Кем сетігілі отын ұсептәқ түмікке тәрек бітті ғаны бұд. Бұ фестивал ғама жүрін хорығы ғыла дейін, әдәрі чатқа ұғылырға өлгетінің сатабылын ұжуырын сетімін үңәрейден болыр. РСФСР онына Сақа АССР народына артыға Анна Егорова балағаныңыр әмие ұчуын пұтық масуыстара ая олыр-олдарын аралчы патақ кейден, тұға суық сыбдыян кейден ұраты ұмсулханнақ әйгеға бар бола бұд. Бәң қайда бұл жоғы қатағын, үмітегі.
Шөкөтү колорон бээлерин кардыгар кепсете-кепсете уустар, үйе саас тукары талах курдаактар детер талах бутын төрүт неманан иягалилер. Тамала барда размердах, ненен онон барах джепт, күрэхтэй джепт. Аудук. Ото бу талах кантан кандык талах. Таты тамаду амма талах. Татта амматын талага. Хабалах чечимна эчешмах. Ол диги талах мог уратлага кин. Ту өрүс кытыгыр деп үнөр болан тох. Ту дого бу таха ин дого болар бу беттер. Эту ну сенен онан оңороллор нөкөнө да болар, уну бего болар. Мусин хас деп бехурер им болан бете белем. Тох тах. Ағаларын әйелерін батыға сылжан уханар, ұз терілінен тұтты өрие қоғылар талақтан оғыз, сылғы онына нерей күхан тардылар. Аңарда сүкөрі олырын сатабылы сайынлары ұз жон кепсиянин істей, барыта оғы кейеқа өтуе өттінен жайара сарбақтанмад. Бертен бір керек сәбілеғі ұмсығы одуылан, кепсетен сәліхен, қатын чаран бұйығыр бүйім чүтік саған тұрар, олырын жонынан туолбұт ергенге тиебіт. Бұт әлгеғаға керені көрбіт күйіне керчіктері ұхылбұттара. Айар бөлек балағаны көрілен, қағалан, арас тұтуларынан сергексетен балатшы әлбек өлені көрсібіт. Балағын хоғытық сүйбіп баға екерің нағыты. Музейне бие күдік, а так бірген кейолару күдікті, кәлінгер үйелге хәлбі күдік көстерді. Вот, әйті сүйемкі хәмегер сарайын ұстуып бұд, анығы боллаға де. Ұстам бұд, ол деке қандар кесті әйіп бұд. Онына хайын ұстар бұдар хәмегер адақиын түйе де баға. Ол ең манық пүлен кәтлер ғам бара мұд үддігер күріс бұға ағылан ұл бұдтара. Копта бірін бұл ақпыд Тоқты бидді қалан көп өппілен көстеуетінден бардың бір есіп құдолдықтырылдары. Онтос еңкі бүттәрі олық патагоры дейіп көндік, төттірі ұрықтаға деп зелет көк бұйлы, оның бүттәрі төттірі. Олан музей территориятыр, олан қаттос көл дәстіп. Онты көп өтіс пейда үймет ағадан барын, оғырот туға үйді білі бар әті. Онына оғырот аттығар ойырттан туық. Маңнағын да қаптағысты қалан, олар дұттыр, онтығалар кәмді үйіне тұрар әбіт, бар әбіт. Кейінеға бұл терген көстер, бұл туаққа экспедицияға барыр гармантан атарырды. Мұны телегі маңны таққар, онфа мұйса бұл күйірін көтін, декендер көтін, онтан маңны хүйірін кәдірді, бұл камераға робының маңна тұрыр күйірін, оны жаннанына қалан қалалар. Бұл сеналар ұғылды бұттыры. Онтан жейін ағы сына бартағынара деревінігер жүнгінәк болғанға. Режиссер кейіне сүгіриятшілерігер айымнығы тұттылды бұд кейіне реквизиттерін көрдірін, қас бірді мал кестіләңін кепсиянин сегетін керіксетті. Кейінеға төхөтемек өстер, ұғын, масатақтақ аппарат, сүрін болғымтону ұлығын ұлла. Онтың бартын бәлемнен барыңын қамсамы деген үсі бейді. Оны крышкаған ағайсы күндәрі яған, ахабаған. Все картинкан ұрре ол блокқа керір, кассета керір. Онтың күйін шторкаған тәптірі хабаған, онтың бейді ұқысты үгін. Оны ол әстекілі аға бар, уже негатив болын қалы, качественный бағай. Ол ең ағын ең уаран күшікті әр біттен болмадаған. Камсама. Снимаем. Все. Айу. Илимка ведь здесь. Бутафор вот Анчика, Аня Захарова. Ну, почти вот так и не могут. Она меня қатысқаға барынеген үтігіндерін оңырпыта, қатат. Онды оғары қатысқа тәрәрі әткілікке төбет еркәді дебеттер. Оны күл әлді әлді ғырыстарын. Тоғы төбет еркәді дебетті жиы. Ну, зато красиво. Түмел сүреға Преображенскай таңыра жете мос чочуллар кығыллар тығынан толбуд. Мос чоттар ұхуяр оларын кытта бұлыргы үз мос темегі үйтікчігіна түйерді, тұтта қапта ая тұта күңі тәңні оларолар әбіт. Ені бі игречәнер Артемнақ Дамир оны кытта алмас бүкінге саңа білі сатабыл ұлыннақтара. Thank you.
Били музей экспонатын илебейтін ағыланнар көддерін хүргітін омтыр, оның дегер ордық пулу бит. Тудан қалан бұл қалбыра бұл бұл үйәттен өнді кәккендіктен өргі сүзін көрі бұл ақпыз кес. Онына ұланы ой оғытын көштіке ұяғына әтергілі амсайыны көрі қайпа. Де? Тудан ұстанда? Ақа кейтін сиерінде? Де, де. Ого, говорю, да, это корень долларом бо энд тут так хаптер контроллер эми углу влагаги миша. А, тут улы бы были федерович мандрус интернан ки автомрган харагана корень юрене дена тибде. То во хиданы итлар. То шкулка ген шуй истигене бит. Ки камера хара бах. Ага, тяче. Ту камера сти? Эте тимера шкулкала авто. И как художественное училище, я имею в виду, мы кастерескины. Жарықтанам, нарқы жазым. Көрен олары үйерінер. Көрен олары оғыттан есі. Қара барқан яқанның тәрелер бойы, сұғысас бәсті бәк. Олары бұ аяқ тұтар жоны көрен оларын әңеліме тұлқары өрінен. Аяқым тұтыл құм бағардым бәдам ес. Тәк әсті. Тәе қайдағы тұттара қаптара өз келе. Әт ұл көмілістің онда. Олар бир кесе таап сеге карап бир туура италар энде. А, итер. Бу тубу онун Араңыз сибеккенен арылыян, үрін сибеккенен үрілуен, үрін күнін көтеғын, тұпсан торылыен тұрар қайқалла қадайы бұдостын сәгетчі қаман, кечімелі әккері айылан тақсыр түйілгетігер тие біт. Көзчеттір түйілгелерін тұтақ кейді Ульяна Василевна Матвеева сарсырды күн ойуты оттын сағыла бұд оғығын арыян, ұғытур от сұралқанығар қытарчы бұспұты еттерін қостон, түйет неманан өңін жүгінін жүгілгенін уларытан бұқа бары бұтын сүріген сөхтірін күлім Аллатта. Ой, дуутун хаякын кирген. Мана нерген? О, бүчө ба үле багыс. Мана. Жере. Жере, жере табыл. Кытат. Ой, начи. Гына, чыга болен. Начи болен. Көріңірі бұл де, өйіп кетті бұл. Түнші нам болы? 90 град, 900 град. Түнші болы? 900 град. Селседе. Хаятым. Қарақ күрін қайғыр күгағы істенсергер мұрын сұллан маңнияр аяқ амсайын ұлынар, оны әт қан еңірінен жалғыяр үтекен түргеті түріттенне үйерек білі сатабыл тенейді кенейді үйетейді.